CBN zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan i tlaih hna. March na 13 zinglei thawngchimnak kan ngei lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Suangpi khua ah sac ralkap nih sianginn tel in khuami hna inn pathum an khangh. Kalaymyo le Falam karlak ah rallam a sermi sac ralkap hna cu vuihra bom an puah hnawh hna. Kawhtawng kahdohnak ah aa khawngmi Khamaya 592 i a ummi Captain Tura min cu Thailand ram ah min deu in aa thlop. Wallet peng i ummi khua kharuk hna ah sac ralkap pawl nih mei inn an khangh caah mipi inn inn zuk renglo a ciam i tualchungmi minung paruk zong an nunnak a liam timi tlangtar le a dang kan theih khawh tawk thawngtlang tar dang hna ka rak chim lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Suangpi khua ah sac ralkap nih sianginn tel in khuami hna inn pathum an khangh. Chin ramkulh Tidim peng New Suangpi khua ah sac ralkap pawl nih Chiachamah hna umnak sianginn tel in khuami inn pahnih hna cu an khangh tiah theih a si. Kalaymyo in a vun kaimi sac ralkap hna cu Suangpi khua ah an riak i Zinglei sang ah mipi inn inn thum hi an khangh a si. Khuami hna inn an khangh hnuah Falam lei panh in an kal ṭhan tiah khuami hna nih cun an chim. Kalaymyo le Falam karlak ah rallam a sermi sac ralkap hna cu bomb an puah hnawh hna. Kalaymyo in Chin ramkulh lei ah a kaimi sac ralkap hna cu CDF, CDM Sachin, MEDF le KKG battalion pasarih hna nih March ni 11 ah Kalay le Falam karlak ah vuihra bomb an puah hnawh hna nak kong cu CDF CDM Sachin nih an thanh. Mah hi bomb an puah hnawh hna ah hin a thimi le aa hliammi an um nain fiang tein cun kan langhter kho rih lo tiah an chim chih. Mipi ralkap phu fonh hna lei in cun him tein hnu ah an kir kho tiah theih a si. March ni hra zinglei suimilam pariat hrawng ah khan CDF, CDM, CGN le MEDF le sac ralkap karlak ah kahdohnak a chuak. Mah sac ralhrang pawl cu CDF, CDM, CGN le MEDF hna nih manbom in an rak puah hnawh hna caah minung paruk an thih pinah minung 21 hliam an rak tuar. Mah rallam an sialnak ah an telhmi sac ralhrang hna nih Mawlei, Khamaya 365, Manset, Khalaya 298 le Brigade 22 kuttang battalion 104 hna an si. Mah ralkap hna nih an hmanmi leilawng hna hi raltuknak tank pahnih le Khuami hna mawṭaw 40 leng an si. Minung thazaang hi 250 leng an si i Tidim le Falam karlak ah rallam sial in an kal cuahmah lio a si tiah theih a si. Kale Tidim hi kal awk a ṭha ko nain Hakha le Falam lam tu cu mipi nih zulh rih lo dingin nawlnak zong an tuah. Kawhtawng kahdohnak ah aa khawngmi Khamaya 592 i a ummi Captain Tura Min cu Thailand ram ah min deu in aa thlop. Riningtan ramṭhen Kawhtawng peng Waidan kahdohnak ah fak ngaiin hliam a pumi Khamaya 592 in Captain pakhat cu Thailand ram Ranong sii-inn ah min deu in aa thlopnak kong theih a si. Mah captain pa hi March nali lio ah Waydan kahdohnak ah fak ngai in aa hliammi a si i Ranong Hospital ah an kuat theih a si. Mah a khongmi pa hi aa khawn le cangka in Kawhtawng sii-inn ah an kalpi. Cuka ahcun tlop khawh a si lo caah Thailand ram ah min deu in an kuat colh. Amah min diktak in aa thlop ngam lo caah min deu in an thlopnak kong zong hi theih a si. Mah aa thlopnak a dihmi hna cu Karuni, Karunici pakhat nih a bawmhchanhnak kong theih a si fawn. Waydan kahdohnak ah hin NLD palai U Tat Nan telh in minung pakua hna cu an nunnak a liam i atu tiang zongah hin an ruak cu char khawh a si rih lo tiah theih a si. Wale peng i ummi khuaruk hna i mipi minung paruk hna cu sac ralkap pawl nih an thah hna pinah sac ralhrang pawl nih mei in an khangh caah mipi inn inn zuk renglo zong a cia. Sagaing ramṭhen Wale peng ah sac ralhrang pawl nih khua khuaruk hna cu nali chung pehtlai in mei in an khangh caah mipi inn inn zuk renglo a ciam tiah Tama Ying Khwin mi bawmchantu phu i rianngeitu nih cun a chim. February ni 28 in March ni thum ni tiang sac ralhrang pawl nih Wale peng Mosu Chen khua, Tito khua, Bute khua, Ongchanta khua, Chikan Tawng khua, Chikan Hmioh khua, San Nan Ci khua, San Nan Le khua le Bungṭe khua hna cu mei in an khangh caah mipi inn inn zaruk renglo a ciam. Mah lawng si loin sac ralhrang pawl nih Mosu Chian khuami pakhat, Bute khuami pakhat, Cikan khuami minung pali hna cu an thah hna tiah tualchung mi sinin theih a si. KNU hmunhma ah February thla chung lawngah kahdohnak voi 4 le voi 18 tiang a chuak i sac ralhrang lei in minung 386 an thi. KNU hmunhma ah hin February thla chung lawngah sac ralhrang le KNU karlak ah kahdohnak voi 4 le voi 18 tiang a chuak. Sac ralhrang lei in minung 386 an thi tiah KNU phu nih cun thawngthanhnak an tuah. KNU uknak hmunhma Kalui Lithui District, Mudo District le Dubalaya District hna chungah hin February thla chungah sac kuttang i ummi BGF le KNLA, KNDF phu fonh hna karlak ah kahdohnak voi 4 le voi 18 a chuak. Mah kahdohnak chungah sac ralhrang lei in minung 486 an thi i minung 267 hliam an pu. KNLA le KNDF KNDO lei in minung pahnih nih ramlei miphun caah nunnak an pek i minung 27 hliam an pu tiah theih a si. Sac le BGF phu fonh hna nih khuate pawl hna i rian an ṭuannak hmunhma pawl hna cu vanlei le raltuknak in bomb an thlak hnawh hna. Hriamngan hna zong in an kah hna. Mipi kalnak zongah maan an tarh hna. Sualnak ngei lo mipi minung 11 zong an kah thah hna. Phungki panga i tel in sualnak ngei lo mipi minung 41 hna zong hliam an pu tiah theih a si. Sac ralhrang pawl nih KNU uknak hmunhma chung i mipi umnak khua le rianṭuannak hmunhma hna cu raltuknak vanlawng in vui 20 le vui 1 hrawng bomb an thlak. Hriamngan zong in vui 300 le vui 50 le vui 1 hrawng cu an kah tiah theih a si. Sac nih kah ruangah hin mipi inn inn 40 le inn li, junior college pakhat, phungki sianginn pahnih, sithlopbulnak inn pahnih le mipi ngeihmi building 25 hna cu a rawk. Sac ralkap pawl nih mipi inn 21 hna zong cu a ruang um loin mei in an khangh i mipi pasarih hna zong an tlaih hna. Minung paruk zong sual an phawt hna i thong kum ruk thlak ding in an bia an khiahpiak hna tiah theih a si. Suibu ah ke in rallam a sialmi sac ralhrang pawl hna cu bomb an puah hnawh hna i minung pathum an thi. Sagaing ramṭhen Suibu peng Suibu Kyaukmyang lampi cungah ke in rallam a sialmi sac ralhrang pawl hna cu pasal bomb in an puah hnawh hna i ralhrang lei in minung pathum an thi tiah Burmese Ranger Suibu phu i chimphuannak nawl a ngeitu Bu Edi nih cun Yangkung Khatet Media ah a chim. March ni 11 zinglei suimilam 9 hrawngah Suibu peng chungah rallam a sialmi Ṭaung khua ah zan a riakmi sac ralkap pawl hna cu Suibu khua lei ah ke in an rak kir lei ah sac ralkap 60 hrawng an si i mah phu hna hi Burmese Ranger Suibu phu hna nih pasal bawm lungthum in an puah hnawh hna i minung pathum a hmun ah an thi colh i minung paruk hliam an pu tiah theih a si. March ni 10 zinglei suimilam 7 hrawngah Suibu khua in a chuak in KRL lam an sial. Nizan ah khan Ṭaung khua ah zan an riak. Tuzing ah Suibu lei in ke in an rak kir ṭhan. Pe lampi cu an zul ngam lo. Suibu ar zuatnak cunglei in rallam an rak sial. An kirnak lei lam a si lai timi cu ruahdawp min pasal bom lungthum in kan puah hnawh hna tiah Suibu Burmese Ranger phu i rian ngeitu pakhat nih cun a chim. Bomb an puah hnawhnak ah a thimi le hliam a tuarmi sac ralhrang pawl hna cu Suibu lei ah karuk ngei mawṭaw in an rak lak ṭhan hna tiah theih a si. Mung peng ah khuami pahnih hliam an tuar. Khuami thongkhat leng zong an zaam. KNU ṭamah pathum hmunhma Ngianglepin pengkomh Mung peng ah sac ralkap pawl nih March ni 11 ah hmunhma thianhhlimhnak an tuah caah khuami pahnih hliam an pu i khuami 1350 zong an zaam tiah KNU nih cun an thanh. Hliam a pumi hna hi Lu ah khuami kum 14 Soe Khusu le kum 45 a simi Sopi Sung hna an si. Cu pinah sac ralhrang pawl nih kahmi hriamngan ruangah Yile nitlaklei kap i ummi Tingkanpi khua in mipi 1350 hna nih inn le lo chuahtak in an zaam tiah theih a si. Mung peng khua kip ah hin sac ralkap pawl nih ralkap thazaang an chep tiah an langhter chih. Mung peng i hmunhma thianhhlimhnak an tuahnak kongah sac ralkap pawl nih thawngthanhnak zong zeihmanh an tuah rih lo. Sac ralhrang pawl nih uknak an lak hnu in sac le KNU karlak ah hin kahdohnak voi 8000 leng a chuak cang tiah KNU nih cun thawngthanhnak zong an tuah chih. Phakan i ummi mino pahnih hna cu sac ralkap pawl nih an kah hna. Kachin ramkulh Phakan peng Mawmawng Hlaing khua pawngah lungman sung kawl in motorcycle in a hung kir ṭhanmi mino pahnih hna cu March ni 11 zinglei suimilam 3 hrawngah sac ralkap pawl nih an kah hna tiah tualchung mi nih an chim. Sac he na ton caah atu bantukin an kah thahnak hna hi a si tiah khuami pakhat nih cun a chim. 2023 January le February thla hnih chungah hin Kachin ramkulh Phakan peng chungah sac nih minung 100 renglo hna cu an thah hna tiah KHRW nih cun March ni 11 ni ah thawngthanhnak a tuah. Tlaih a tongmi hna zong hi a rannak bik in chuah ṭhan dingah KHRW nih cun nawlnak zong a tuah chih. Palawa peng ah kahdohnak pehzulh in a chuak. Theih khawh tawk ah sac ralkap minung pariat an thi cang timi tlangtar ka rak chim lai. Matupi peng lei ah Lailenpi lei in sac ralkap thazaang a vun chapmi hna cu Chinland ralkap CNA le CDF Palawa phu fonh nih March ni 9 zinglei ah khan an kahdoh hna i sac ralkap minung pariat an thi cang i minung 15 nih a fakmi hliamhma an tuar kong CDF Palawa nih an thanh theih a si. CDF Palawa in nawlngeitu pakhat nih Matupi peng lei ah sac ralkap thazaang 80 cu an thlah hna. An kalnak lampi tanṭim ah kan bawh hna i kan kah hna, voihnih kan kah hna. An i khatnak ah cun CDF Palawa ralkap phu lawng in kan kah hna. An i hnihnak tu ahcun CNA he i fonh in kan kah ṭhan hna. Kanmah lei cun aa hliammi um loin ṭha tein hnuah kan pir kho tiah a chim. March ni 8 ah an kah lio ah khan sac ralkap lei in minung panga an thi i minung 11 cu a fakmi hliamhma zong an rak tuar. Atu lio dirhmun ahcun sac ralkap hna cu an zapi tein Ṭhibawi sakhan ah an lut kho rih, an lut kho dih rih hna lo. Kahdohnak cu zeicem paoh a chuak khomi a si. Kan ngiat, kan ngiat hna liopi a si ko tiah CDF Palawa in rianngeitu pakhat nih cun a chim fawn. Sac ralkap hna cu Lailenpi in Ṭhibawi lei ah thazaang an rak chap hna hi February zarhkhat ah khan a si cang i Matupi in Rizua, Rizua in Lailenpi, Lailenpi in Ṭhibawi sakhan lei ah tiin thazaang hi chap an chap lengmang hna caah lampi ah hin CNA, CDF Zotung, CDF Mara le CDF Palawa hna nih lampi tanṭim ah an doh lengmang hna hi a si tiah theih a si. Mimu ah sac ralhrang pawl nih mipi minung pali cu thah in an ruak cu ti chungah an hlonhmi hna cu an hmuh ṭhan an si timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Mimu peng Kalakaping khua sac ralhrang pawl cu lut in minung pali hna cu thah in an ruak cu ti chungah an hlonh hna. Mah an hlonhmi hna ruak pawl hna cu ti cungah an i vuanh caah hmuh ṭhan an si tiah Mimu peng thawng thanhtu phu i rianngeitu pakhat nih Yangkung Khat media a chim. March ni 5 zinglei suimilam 5 hrawngah sac ralhrang pawl hna cu Mimu peng Kalakaping khua an lut i Kalakaping khua thlanglei phungki sianginn ah a zammi mipi pa pahnih le nu pakhat hna cu an thah hna i mah an thahmi hna ruak pathum cu ARD tiva cungah an hlonh ta hna tiah theih a si. Mah sac ralhrang pawl ṭhiam nih March ni 6 ah Kalakaping khuami pakhat cu ralphaw caah tlaih in amah an tlaihmi cu an thah hnuah a ruak cu ALD tiva cungah an hlonh ta. Mah an hlonh tami an ruak cu March ni 9 zanlei sang ah an hmuh ṭhan i a ruak cu mei meikhangh in an vui tiah theih a si. Sac ralhrang pawl nih hin Mimu peng Kalakaping khuami minung pali hna cu ralphaw ca an tlaih hna i mah an tlaihmi hna mipi minung pali i thong cu zeihmanh theih khawh a si rih lo. Sac ralhrang pawl nih Wimpi khua, Kalakaping khua le Miang khua hna ah umhmun khuar in an kal um tiah theih a si. Sagaing Ramṭhen Saṭawng khua santari a cawngmi palek pawl cu bomb puah hnawh an tong i minung pathum an thi timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing Ramṭhen, Sagaing peng Saṭawng khua santari a cawngmi palek pawl hna cu bomb an puah hnawh hna i palek minung pathum an thi tiah Saṭawng Saṭawng Mucu tualchung mipi vengtu ralkap phu in rianngeitu pakhat nih Yangkung Khat media a chim. March ni 10 zinglei suimilam pahra le cheu ah Saṭawng palek sakhan in cycle pali in sentari cawngh dingah rak chuakmi palek minung pali hna cu Saṭawng khualawn Suiṭawng tiri datsi dawr pawng ah an phak datsi dawr pawng an phak ah tualchung mipi vengtu ralkap phu nih bomb in an puah hnawh hna i suimilam 2 chung hrawng tiang kahdohnak hi a chuak i palek minung pathum an thi i pakhat hliamhma a pu tiah theih a si. mipi hna a tuk a velh i hramhram in tangka halmi Saṭawng palek sakhan in palek pawl cu cycle pali in sentari cawngh dingah Saṭawng khua in an chuah lioah Shuiṭawng Tiri datsi dawr pawng an phak ah ṭangṭi phu he i fonh in bomb kan puah hnawh hna. Cun suimilam 2 chung hrawng tiang kahdohnak a chuak i palek minung pathum an thi i pakhat hliamhma a pu tiah Saṭawng Mucu tualchung mipi vengtu ralkap phu i rianngeitu pakhat nih cun a chim. Pau peng ah sac ralhrang pawl nih mipi minung pali cu an thah hna timi tlangtar ka rak chim lai. Magway ramṭhen, Pau peng ah a ummi khuate pawl hna ah rallam a sialmi sac ralhrang pawl nih tualchung mipi tualchungmi minung pali cu an thah hna tiah Pau peng mipi ralkap phu i Bula Yang nih Yangkung khat timi media a chim. Mah Shinakua zinglei suimilam 2 hrawngah sac ralhrang pawl cu Nyawan khua ah hriamnam ngan kah pa in an lut. Hi bantuk in an kahmi hriamnam ngan kuan nih khenh ruangah kum 70 le kum 6 a simi Do Do Tawng Yin le kum 69 a simi Do Htwe Yin hna cu an thi i mipi minung panga zong hliam an pu tiah theih a si. Mah lawng si loin sac ralhrang pawl nih kahmi hriamnam ngan kuan nih tlak ruangah Khuahra in mipi in mipi thong nga renglo hna cu an zaam dih hna. Sac ralhrang pawl nih khua pawng i ummi mipi ralkap sakhan pakhat cu an luhhnawh hna i 7.62 kuan 100 hrawng, AK kuan 150 hrawng, 5.56 kuan 200 hrawng, kutsal meithal zun nga, phone lungkhat, kuan bawm pakhat, mine pawl le hriamnam ngan pawl hna cu an lakpiak hna i tangka in tingza le 50 tluk an sung tiah Paupeng Battalion pali sinin theih a si. March ni 9 zanlei sang ah sac ralhrang pawl cu Aujing khua an lut i khuami Ku Win Su le Nanta khuami pakhat hna cu an thah hna tiah theih a si. Wallet peng ummi ralzaam mipi pawl hna cu tangka le eidin tirawl an bawmh hna timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Wallet peng ah ralzaam mipi pawl hna cu Tamayin khuimi bawmchantu phu hna nih nihin March ni 10 ah tangka le eidin tirawl pawl an bawmh hna tiah theih a si. Sac ralhrang pawl nih meikhangh ruangah a rawkmi Sinai le khua i ralzaam mipi hna cu chungkhar pakhat ah tangka thonghra le facang, chiti, cite le thachuan san le arti pawl hna an bawmh hna tiah theih a si. Sagaing ramṭhen chung ummi ralzaam mipi pawl hna cu bawmh a duhmi hna nih Tamayin khuimi bawmchantu phu i page chatbox ah pehtlaihnak tuah in bawmh khawh an si tiah theih a si. Thailand le Karenni ramri ah thil a kuatmi sac ralkap Khamaya 501 cu kah an tong i minung pariat an thi timi tlangtar ka rak chim lai. Karenni ramkulh Thailand le Karenni ramri ah thil a kuami Khamaya 501 cu March ni 9 zinglei suimilam 6 hrawngah KA nih lampi ah an kah hna tiah theih a si. Atu bantukin a rami Khalaya 501 ralkap hna cu an i tinhnak hmun an phanh hlan ah hin voithum tiang an doh hna hi a si. Sac ralkap lei in minung pahnih an thih kong cu Karenni Military Information Center nih an thanh. Thil a kuami ralkap hna cu ke in an kal hna. Motor lam a um ko nain an kal khawh ti lo caah ke in an kalnak a si kong zong theih a si. Thil a phurmi hna venhimnak a lakpiakmi sac ralkap hna cu KMIC nih an kah hna hi a si. February ni 26 lio zong ah khan Tadamo sakhan ah thil a kuami cu KA le KNDF nih an doh hna i minung panga an rak thi bal fawn. Thil kuat ah a rami sac ralkap hna cu voithum tiang kah an tong i minung pariat hrawng an thi cang tiah Karenni Military Information Center nih cun an thanh. Taningtari peng Leti khua ah ṭhitumnak puai an tuah lioah sac ralhrang pawl nih hriamnam ngan in an kah caah kum hra ngakchia an thi i minung paruk hliam an pu timi tlangtar ka rak chim lai. Taningtari ramṭhen, Taningtari peng Leti khua ah ṭhitumnak puai an tuah lioah sac ralhrang pawl nih hriamnam ngan in an kah caah kum hra ngakchia pakhat a nunnak a liam i minung paruk hliam an pu tiah tualchung mi hna nih an chim. March ni 10 zinglei suimilam 7 le minute 20 hrawngah Taningtari khua umhmun khuarmi sac ralhrang pawl nih Leti khua ah hriamnam ngan in an kah caah mah an kahmi hriamnam ngan kuan pathum cu khua chung i ṭhitumnak puai an tuah lioah tla in a puah caah kum hra ngakchia pakhat a nunnak a liam i minung paruknak tlawm lo hliam an pu tiah theih a si. Hi bantukin hriamnam ngan kuan nih khenh ruangah a hliam a pumi mipi minung paruk hna ahhin kum 60 renglo a simi pitar le putar hna zong an i tel hna tiah theih a si. Leti khua ah hin sac ralhrang pawl nih rallam atu le tu an sial i kahdohnak zong a chuak lengmang tiah theih a si. 2023 March ni 11 ni i kahdohnak ah sac ralhrang lei in minung 59 an thi i mipi ralkap lei in minung pahnih nih ram le miphun caah an nunnak an pek ve. 2023 March ni 11 ni kahdohnak ah sac ralkap lei in minung 59 an thi i mipi ralkap lei in minung pahnih nih ram le miphun caah an nunnak an pek tiah Yangkung Khatit Media nih cun mipi ralkap pawl i thanhmi cherhchan in a langhter. Mah ralhrang minung 59 a thimi hna hi Mandalay ramṭhen Tapeihchin in minung 20, Kaya ramkulh Dimosu in minung 16, Taningtari ramṭhen Taningtari peng in minung pakua, Taningtari ramṭhen Cunsuh peng in minung pathum, Chin ramkulh Tidim in minung paruk, Sagaing ramṭhen Suibu in minung pathum, Sagaing ramṭhen Sagaing in pakhat, Kachin ramkulh Mukung in minung pakhat, an zapi in minung 59 an si. Mipi ralkap lei in minung pahnih ram le miphun sa a nunnak a pemi hi Yangkung ramṭhen Ṭaihci peng in an si tiah an langhter. Kan thawng chimnak cu mah vial kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u.